guzu. Majku, pičku da ti jebem. I u guzu. I tvoja majku pičku. U guzu, voli Tvoja tvoja mama u majku guzu. pičku jebem li ti sve da ti jebem. Au, brate, što si ti vulgaran, kuku. A ja sam samo dobro mislio tvojoj mami, znaš? I ja sam tvojoj mami rekao- mislio da jebem u pičku, brate. A Ona jesi- mi je rekla s 500 dinara. A jesi li mnogo? Mogao sam, jebao sam je cijel dan. Ali ne jesi li mogao, nego jesi li mnogo? Jesam, mnogo sam je jebao. Aj, pa to je dobro. Ja tvoju i dan danas karam previše. Pate, ti si tamo u Srbiju, jebem ti sve srpsko, kako I u- ćeš ti a moju pa, majku da čekaj, kažeš, zar ti- jebem ti sve Zar u ti mama pičku. ne priča? Čekaj, tebi mama ništa ne priča. Samo kad ti izađeš u grad, ja sam pored nje. Jesam, Ajde, ti si... I u guzu. I ja tvoju majku Ako pičku, jesi godište, jebem li ti reče- sve srpsko, lover... A, čekaj, koje si godište, Lovaram. reče? Ben, Ko tvoja si mama što je godište? godište, jebem li ti sve, Ne znaš znam. li ko ti je tata, bre, Al jebem ne, ti ne sve znam da- srpsku pičku da ti ne znam jebem. da li sam ti A otac, da maš, bre, jebem li ti pošto si sve toliko srpsku mlad, pičku da ti jebote. jebem. O, Jebem ja- majku da ti jebem, ajde marš. User was kicked out of your channel. Your channel was edited. Jebem mu sve srpsko u pičku. Ovako. Hoće kuraca da uđe. Jebem mu sve. I ti Eto. stopaj više taj rekord, jebem.